Merhabalar, tekrar merhabalar. Bu kıymetli cumartesi gününüzü ayırıp buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Ben Sena Nur Gölcük, Mekanda Adalet Derneği'nde Kentsel Politikalar Programı'nda asistanım, şehir plancısıyım aynı zamanda. Mekanda Adalet Derneği jenerik tanımıyla aslında kentsel ve kırsal mekanda daha adil, demokratik süreçlerin geliştirilmesi için yenilikçi çalışmalar yapıyor, yenilikçi bilgi üretimi yapıyor, biriktiriyor ve paylaşıyor. Şu an içinde bulunduğumuz postane binası, tarihi İngiliz postane binası aslında yeniden işlevlendirildi, restore edildi ve etki odaklı çalışmalara şu an mekan sağlamaya, alan sağlamaya çalışıyor. Bu canlı yayını da mümkün kılan Postane Production ekibi, onlara da çok teşekkür ediyoruz. Konuşmacılarımızı tanıtmak istiyorum sizlere. Proje ekibinde, proje yürütücüsü olarak Mekanda Adalet Derneği'nden Kentsel Politikalar Programı sorumlusu Bahar Bayhan'la birlikteydik. Bahar, Mekanda Adalet Derneği'nde söylediğim gibi Kentsel Politikalar Programı asistanı. Raporu araştırmacımız Ayça Yüksel. Ayça Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sosyoloji bölümünde doktor adayı ve bağımsız araştırmacı. İlker Hocam, Koç Üniversitesi Aksallı Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi. Selma Hocam, Selma Karabey, İstanbul Tıp Fakültesi Dahil Tıp Bilimleri Halk Sağlığı Anabilim Dalı'nda profesör, öğretim üyesi. Fatih Hocamız danışmanlarımızdan sahnede değil ama o da burada aramızda. Hocam hoş geldiniz. Fatih Artvinli, Acıbadem Üniversitesi Tıp Tarihi ve Etik Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi. Şu an aramızda değil ama Kumru Çılgın'ı görüyoruz aynı zamanda. Kumru Çılgın da projede danışmanlarımızdan biri. O da Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama bölümünde doktor öğretim üyesi. Bir teşekkürümüz daha var. Bu projede ve şu anki etkinlikte bize işaret dil tercümanlığını üstlenen ekip Erişilebilir Her Şey ekibinden Murat Turgut ve Arda Kalaycıyan. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Bu etkinlikte bu tercümeyi mümkün kıldığınız için çok sağ olun. Etkinliğin akışını biraz size anlatmak istiyorum. Öncelikle bir raporumuzda kullandığımız kavramları, kent hakkı, iyilik hali gibi kavramları bir tanıtarak başlamak istiyoruz. Sonrasında bu kent hakkı ve iyilik hali kavramı kentlerde nasıl görünür oluyor? Kentlerde iyilik hali nedir ve bunun yansımasını nasıl görüyoruz? Biraz onu anlatacağız. Sonrasında Ayça bize raporun metodolojisini, raporun içeriğini anlatacak. Ve danışmanlarımızla beraber raporu yazarken, oluştururken bu projede bizim iyilik halimiz nasıl oldu, biz nasıldık, biraz onu da konuşacağız. Bu oturumu toplam 40 dakikada bitirmek istiyoruz aslında. Sonrasında sizlere de döneceğiz. Sizlerin soru cevap ve esasında katkılarınızı, önerilerinizi de almak istiyoruz. Çünkü bu rapor, bu tanıtım etkinliği sadece bizim projemizin bir parçası. Hangi projemiz? Kentlerde iyilik halini sağlamaya yönelik rehber ilkeler raporunu tanıtıyor olacağız. Bu rapor aslında daha adil yerel yönetimler için kent hakkı ve iyilik hali projesinin bir parçası bu rapor. Ve projemiz aslında 2 yıllık bir proje. Şu an içinde bulunduğumuz bu etkinlik sadece bu raporun tanıtım etkinliği olacak ve sürecimiz devam edecek. Biraz proje anlatısını devam etmek istiyorum ama Bahar, sen biraz daha bu açar mısın, projemiz nasıl oldu, nasıl gelişecek, projede daha neler yapacağız? Tamam. Şu sunumu da açabilir miyiz? Ya çok kısaca biz bu projeyi neden yaptık ve nasıl girdik aslında iyilik hali meselesine, ondan bahsetmek istiyorum ve rapor dışında başka önümüzde neler yapacağız onları da paylaşmak istedik sizinle. Aslında iyilik hali konu edinmemiz bizim kentsel dönüşüm çalışmalarımız üzerinden başladı. İstanbul'da Kentsel Dönüşüm ve İyilik Hali isimli bir rapor yayınladık 2021 yılında. Bu raporda aslında şunu göstermeye çalıştık. Kentsel dönüşüm dediğimiz süreç lineer bir süreç değil. Öncesinde, sırasında, sonrasında çok farklı toplumsal gruplar üzerinde farklı etkiler yaratıyor ve bu etkiler sağlığımızı doğrudan etkiliyor. Mesela öncesinde yeterli bilgi paylaşılmaması çeşitli kaygılara sebep oluyor. Sırasında inşaatların yarattığı güvenlik tehditleri aslında pek çok dezavantajlı grupların, özellikle engellilerin, yaşlıların kent hakkını engelliyor. Sonrasında, kentsel dönüşüm sonrasında ise aslında
dirençli kentler dediğimiz mevzunun gerçekleştiği düşünüldüğü aşamadaysa aslında bir yoksullaşma, ekonomik yoksullaşma sürecine girildiğini görebiliyoruz. Aynı zamanda yerinden edilme süreçlerine şahitlik edebiliyoruz ve sosyal bağların çözülmesi gibi etkilerle karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla aslında kentsel dönüşüm meselesi iyilik halimizi nasıl çeşitli biçimlerde etkiliyor, buna baktık öncelikle. Sonra meseleyi biraz daha üst ölçeğe taşıyabilir miyiz diye düşündük. İyilik hali dediğimiz şey, kent hakkı dediğimiz şey ya da kentlerden bahsederken aslında çok geniş, çok büyük kavramlardan, meselelerden bahsediyor oluyoruz ve bunları yerel ölçeğe nasıl indirebiliriz konusu belki biraz soru işareti yaratabilir. Çünkü her yerelin bağlamı çok farklı. Bu meseleleri nasıl tartışabiliriz diye düşündük ve biz şuna karar verdik. Şunu göstermek istiyoruz. Kent politikaları bir projeden veya sonuç üründen ibaret değil. Politikaların tasarlanması ve uygulanması aşamalarında da toplum çok farklı etkilere maruz kalıyor. Ve bunlar bizim toplumun sağlığını ve iyilik halini belirleyici halde şu anda yaşadığımız kentler. Dolayısıyla aslında kentteki yaşam deneyimimizle iyilik hali arasındaki bağı biraz daha görünür kılmaya çalıştık biz bu projede. Öncelikle bugün tanıtacağımız raporu temel ürün olarak, çıktı olarak tasarladık. Çünkü bu bundan sonraki çalışmalarımıza da referans niteliği taşıyor bu rapor. Ve tabii ki yerel seçim sürecine denk gelmesi tesadüf değil. Seçim sürecindeki laf kalabalıklarının, popülist söylemlerin biraz nasıl anlamlandırmak gerekir? İyilik hali perspektifinden, sağlık perspektifinden baktığımızda bütün bu vaatler nereye tekabül ediyor? Bunu değerlendirmemize yönelik bir araç da olabileceğini düşünüyoruz. Diğer yandan bu raporun oluşmasına kaynaklık eden arama toplantıları ve sivil toplum örgütleriyle birlikte bir çalıştay da düzenledik. Ama aynı zamanda Mekan Adalet Derneği'nin bugüne kadarki çalışmalarının, deneyimlerini yansıttığımız bir rapor olduğunu söyleyebilirim. Tek kaynağımız arama toplantıları ve çalıştay değil. Bu rapor sonrasında bir ikinci çalıştayı da aslında yerel yönetim temsilcileriyle düzenlemek istiyoruz. Çünkü aslında bu raporda temel bulgular yerel yönetimlerde değişikliğe hitap eden bulgular. Dolayısıyla ama şunu da baştan söylüyoruz. Biz dikte edici bir pozisyonda değiliz. Yerel yönetimlerde sıfır noktasında değil. Çok değerli işler yapan belediyeler var, kurumlar var. Acaba bu iyilik hali etkisini işlerinde, çalışmalarında, projelerinde düşünmek nasıl bir katma değer yaratır? Bunu tartışmak istiyoruz. Devamında daha detayda incelemek üzere konuyu politika notları hazırlamak istiyoruz. Bu biraz daha meseleyi somutlaşmamıza yardımcı olacağını düşünüyoruz. Ve tabii ki konuyu sadece araştırmacılar, akademisyenler ya da belediye ölçeğinden çıkarıp biraz daha kentte yaşayan herkese hitap edebilmek amacıyla, kentte yaşayanların gündemine sokmak amacıyla çeşitli yaygınlaştırma faaliyetleri düşünüyoruz. Bunlardan da temel olarak aslında bir podcast serisi düzenlemek ve iki video hazırlamak üzere çalışıyoruz. Aslında proje döngüsü bu şekilde ama bugün size raporu aktarmış olacağız. Raporun temel çıktı bulgularını aktarmış olacağız. Bu kadar şimdi. Teşekkürler Bahar. Ya anladığınız üzere Bahar az önce İstanbul'da kentsel dönüşüm ve iyilik hali projemizden de bahsetti. Biz böyle bir iyilik hali meselesini biraz dert etmiş bir konumdayız. Ama nedir bu iyilik hali? İyilik hali derken neyden bahsediyoruz? Biraz bunu anlamak istiyoruz. O yüzden Selma Hocam ve İlker Hocam'a döneceğim. Hocam iyilik hali kavramını anlatırken iyilik halinin bu sağlık alanındaki dönüşümünü ve işte biz raporda iyilik hali meselesine nasıl yaklaştık gibi sorular üzerinden bizi biraz
böyle aydınlatabilir misiniz? Teşekkürler Senacığım. Elimden geldiğince kısa bir özet geçmeye gayret edeyim. Öncelikle İlker ve ben halk sağlıkçılarız ve mekanda adaletle yolumuzun kesiştiği bu ekiple, bu şahane ekiple tanışıklığımızın başladığı güne şükrediyoruz. Ben şükrediyorum. İlker'in de öyle olduğunu eminim. Çünkü bizler halk sağlığının çeperlerinin genişlemesi gerektiğini düşünen insanlarız ve bu anlamda Mekanda Adalet Derneği'nin kapsamlı, geniş kapsamlı, vizyoner bakışı bize çok iyi geldi. Önce bunu bir belirtmek istedim. Aslında sağlığın hastalık üstünden tanımlanmadığı zamanlar antik dönemlerde de olmuş. Yani pozitif bir kavram olarak ele alınmış sağlık ve iyilik hali ta işte Aristo, Platon, Doğu'ya gidersek Confucius dönemlerinde de vurgulanmış, ele alınmış. İşte huzur, bir amacın olması hayatta, etrafla yakın iletişim, iyi iletişim içinde olmak gibi bir takım bileşenler üstünden tanımlanmış iyilik hali. Ama işte 20. yüzyıla geldiğimizde hepinizin bildiği sanayi ve teknolojideki çok hızlı gelişmeler ve paralelinde kocaman bir tıp endüstrisinin gelişmesi sağlığı medikalize hale getirmiş ve asıl olarak da tanı ve tedavi edici boyutları hep ön plana geçmiş. Tıbbın ve paralelinde de sağlığın ne yazık ki çok büyük bir hastalık sektörü çıkıyor ortaya. Tıp eğitimleri, sadece tıp eğitimleri de değil aslında, sağlık profesyonellerinin çoğunun da eğitimi hep hastalık üzerinden şekillendirilmiş. Bunun belki işte tek istisnası halk sağlığı profesyonellerinin eğitimleri. Yani tıp içine halihazırdaki sisteme baktığımızda ne görüyoruz? İşte hastanelerin çok önemli merkezde yer aldığını görüyoruz. Hem planlama hem bütçeden pay ayrılması vesaire anlamında çok önemli tanı ve tedavi hizmetlerine öncelik verildiğini görüyoruz. En iyi ihtimalle ne oluyor? Bireysel ölçekte bir miktar işte koruyucu hekimlik uygulamaları, erken tanı, yaşam tarzı değişiklikleri vesaire. Dünya Sağlık Örgütü'nün hakkını teslim etmek lazım bu noktada. İyilik hali kavramının çok önemli bir savunucusu Dünya Sağlık Örgütü. Hatta öyle ki 1946 yılında kuruluşuyla birlikte bizim çok hayran olduğumuz sağlık tanımını yapıyor. Birçoğunuzun da bildiğinden emin olduğum sağlık tanımında diyor ki sağlık yalnızca bir hastalık ya da sakatlık olmaması durumu değildir. Bedensel, ruhsal ve sosyal tam bir iyilik halidir diyor. Ama gelin görün ki birçok eleştiriye maruz kalıyor. Çünkü işte aşırı mükemmel bulunuyor. Yani böyle bir sağlık tanımı ütopik olamaz bir şey deniyor. Ya da nasıl ölçülecek ki bu? İşte ölçülemeyen bir şeyi hedef olarak koymak çok da anlamlı bir şey değil diyor. Bu arada hani sayılarla ölçülemeyeni yok saymak gibi de genelde bilim alanında bir eğilimin olduğunu belki hatırlamak faydalı. Ve uzun yıllar sağlık deyince bedensel sağlık hep ön planda ele alınıyor. Bunda belki şunun rolü fazla, bulaşıcı hastalık nedenli ölümler çok fazla ve bunlarla mücadele öncelik alıyor. Yani ne olursa olsun önce insanı yaşatmak mottosu var. Arkasından artık madem yaşatıyoruz hadi biraz da yaşam kalitesini iyileştirelim gibi bir yaklaşım söz konusu. Ve Dünya Sağlık Örgütü yine önemli 2 adım atıyor. 1978'de herkes için sağlık bildirgesini yayınlıyor. Arkasından da 1986'da bizim bütün paradigmalarımızı halk sağlığında değiştiren Ottawa
konferansını gerçekleştirerek sağlığın geliştirilmesi için Ottawa şartını yayınlıyor. Toparlıyorum ve Ottawa şartında diyor ki sağlık için olmazsa olmaz ön koşullar barış, barınma, gelir, gıda, eğitim, hakkaniyet, sosyal adalet ve devamı. Dolayısıyla iyilik hali Ottawa şartıyla iyice yerleşik hale geliyor halk sağlığı jargonunda ve özetleyecek olursam, Sena bana ters ters bakıyor, özetleyecek olursam artık günümüzde sağlığın psikolojik ve sosyal boyutlarının ne kadar önemli olduğunu giderek daha iyi anlıyoruz. Kişinin aile, arkadaş, komşu, hemşeri gibi düzlemlerde etrafındaki diğer insanlarla kurduğu ilişkilerin kalitesini ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlıyoruz. Artık eminim görüş alanınıza giriyordur. Yalnızlık ne kadar toksik bir şey deniyor. Günde 15 tane sigara içmeye eşdeğer deniyor. Yalnızlık bakanlıkları kuruluyor. Japonya'da, Kanada'da. İşte bu bağlamda kentler ve kentsel yaşam iyilik halimiz için, diğer insanlarla ilişkilenmemiz için, kendimizi var etmemiz için çok büyük bir önem taşıyor diyeyim ve sözü Sena'ya vereyim tekrar. İlker Hoca'dan devam edebiliriz. Hocam biz nasıl kavramsallaştırdık raporda? Bu iyilik halini nasıl gözettik? Neden bunu dert ettik? Çok teşekkürler. Ben de aynı şekilde önce Mekanda Adalet Derneği'ne bir teşekkürle başlayayım. Bizi bir yere getirdi. Hiç yılmadan böyle hani projenin üzerinde tuttu. Ne kadar kaytarmaya çalışırsak çalışalım izin vermedi. O bakımdan hepsine çok teşekkür ediyorum ben de ve sonuçta Ayça'nın da çok güzel emeğiyle böyle güzel bir rapor oldu. Ben yani içinde bulunduğum için çok kendimi şanslı hissediyorum. Kavramsallaştırma konusuna yani Selma Hoca'nın girişinden hareketle aslında sağlık bu yolculuğundan sonra biraz da aslında farklı şekillerde de düşünülmeye başladı. Literatürde bunu düşünen insanlar farklı ekollerden yaklaştılar. Özellikle sağlığın sosyal belirleyicileri kavramı, yani sağlığın tanımı içerisindeki sosyal bağlam, hani herkes hastalığın olmamasını, bedensel sağlığı ve bugünlerde daha çok da anlamaya başlıyoruz. Psikolojiyi anlıyoruz ama sosyal, yani sağlığın sosyal boyutu hala daha anlaşılmaya ve kavranmaya muhtaç görünüyor. Ve bunun üzerine de düşünmeye başladıktan sonra belirli ekoller çıktı. Bunlardan ilki aslında neomateryal ekol diyebileceğimiz biraz daha materyalist bir ekol. Yani insanların demin Selma Hoca'nın temel şartlarını söylediği barış gibi, barınma gibi bu koşulların sağlanması lazım denen koşul. Yani insanların aslında temel ihtiyaçlarının karşılandığı ve bu ihtiyaçların olmadığı ve bunlara da mutlak ihtiyaç adı verilen bir şeyden bahsedildi. Mutlak bunlar olduktan sonra aslında sağlıktan söz edebiliriz dendi. Başka bir ekol biraz daha liberal bir ekol olarak adlandırılabilir. Bunlar da aslında bunun üzerine, yani Dünya Sağlık Örgütü bunları birbirinin tamamlayıcısı olarak kullanıyor ama bu ekollerin arasında biraz da böyle bir şey vardır. Yani ne denir? Hayır o değil bu şeklinde bir atışma da oluyor bazen. Bir başka bir ekol de aslında psikososyal iyilik haline vurgu yapıyor. Bu yapıda da bu vurguda da şuna özellikle odaklanıyorlar. Toplum dediğimiz yapı hiyerarşik bir yapılanma. Dolayısıyla güç ilişkileriyle yoğrulmuş bir yapı. Haliyle bunun içerisinde bulunan insanların aslında bulundukları konumlardan ötürü göreceli olarak farklılaşan ihtiyaçları ve bununla şekillenen bir kötüleşme veya iyileşme hali var. Bu da aynı zamanda önemli bir boyut olarak karşımıza çıkıyor. Hatta biz bu yüzden artık sağlığı biraz da biyopsikososyal yaklaşım olarak, sadece bedensel ya da biyolojik değil, işte bu yüzden psikososyal hiyerarşiyi de gündemine alan, temel ihtiyaçlarını da gündemine alan bir yerden bakmaya çalışıyoruz. En son üçüncü yaklaşımsa aslında daha yakın zamanda ortaya çıkan biraz böyle daha çevre hareketleriyle beraber, daha tarihsel bir okumayla beraber gündeme gelen ekososyal yaklaşım. Bu da aslında sağlığa etki eden ya da iyilik haline etki eden kavramların sadece bugünün konusu olmadığını, tarihsel bir birikimin hem kültürel hem
politik bir birikimin aslında bugünkü sonuçlarıyla karşı karşıya olduğumuzu söylüyor. Ekososyal yaklaşımın kullandığı terminolojiden bir tanesi bedenselleştirmek. Yani nasıl oluyor da aslında bizim içinde yaşadığımız bu koşullar, isterseniz yoksulluk deyin, isterseniz eşitsizlik deyin, isterseniz ne bileyim birinden gördüğümüz psikolojik şiddet deyin, bizim cildimizin altında bizi hasta eden biyolojik mekanizmalar haline geliyor. Bunu gündeme getiren bir yaklaşım haline geliyor. Bütün bunlar bizim raporda aslında biraz düşünmeye çalıştığımız ve kent planlamasıyla, şehir planlamasıyla ilişkilendirmeye çalıştığımız şeylerdi. Ve en son aslında yine bu yaklaşımları belki biraz da bağlayıcı olarak kullanmaya çalıştığımız şey de Amartya Sen ve Nussbaum'un yapabilirlikler yaklaşımı olmuştu. Amartya Sen'in yapabilirlikler yaklaşımı aslında insanların değer verdikleri şeyleri yapabilmeleri ve olabilmeleri için sahip oldukları olanaklara, imkanlara odaklanan bir yaklaşım. Bu bir yandan böyle işlevsellik demek oluyor. İnsanların bir şeyleri olabilmeleri, yapabilmeleri bir işlevsellik anlamına da gelebilirken ama bir yandan da şunu da gündeme getiriyor. İnsanların bu imkanlar dahilinde kendilerine sunulmuş ya da içinde yaşadıkları koşullarla şekillenen bir durumdan bahsediyor. Ama bu bizi şundan şöyle düşünmeye itmesin. Yani Amartya Sen de öyle söylüyor. Bu bir hizmet sunumu veya sadece hakkaniyetle ilişkili, yani ihtiyacı olana daha fazla o hizmet değil. Bu bir özgürlük meselesi olarak bakıyor. Ben yapabilirliklerimi yani geliştirmek için aslında tam bir özgürlükle hareket edebilmeliyim ve bu özgürlüklerin tanımlanmasıyla beraber şekillenecek bir şeyden bahsediyor. Ve bunu söylemişken de şunu da tabii ki hani söylemeden geçmemek gerekiyor. Bu yaklaşım bizi bir yandan da bu ne denir, özgürlükleri tesis edebilecek politik değişikliğe, sosyal dönüşüme davet ediyor. Haliyle insanların yapabildikleri için bir yandan da politik bir özne olabilmeleri, politik değişime de katkı verebilmeleri ve bu süreçlerde söz sahibi olabilmeleri gibi bir yaklaşımı da iyilik hali bağlamının içine getirtip koyuyor diyeyim. Tamam mıyım? Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Sizin de aslında söylediğiniz gibi artık sağlığın sadece iyileştirici, tedavi edici bir perspektiften yaklaşılmaması için süre gelen çalışmaların olması ve bütünsel bir iyilik hali perspektifinin ana akımlaşması için şu an hem çalışmaların hem de tarihsel bilincin oluşması gerçekten kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Raporun anahtar kavramlarından bir diğeri de iyilik haliyle beraber kent hakkıydı. Kent hakkı kavramı aslında şehir planlama öğretisinde ilk sınıftan itibaren konuşulan bir kavramdı ve bundan sonraki bütün eğitim sürecinde bütün öğretim o kent hakkı kavramını her şeyin içinde, her potanın içinde eriterek tekrar bize sunuluyordu. Peki şimdi Kumru Hoca'yı görmek istiyorum aslında. Kumru Hoca danışmanlarımızdan, şehir plancısı Kumru Hoca burada mı? Nesme? Kumru Hocam, size dönüyoruz şimdi. İyilik haline gözeten kentleri konuşurken kent hakkından bahsetmek neden önemli? Herkese merhaba. Herkese merhaba. Gerçekten çok üzgünüm. Araştırmamı yürütmek üzere bir süre geldim. Katılamadığım için bir senedir projemiz bu. Projemizin ilk çıktısını konuşmamıza gösterdiğiniz ilgiden ötürü çok ben de Mekanda Adalet Derneği'nin arkadaşlarıma da bu keyifli ve üretim süreci için çok teşekkür ediyorum. Ben bir yandan da kendi sesimi yavaşlayarak düşünüyorum. Bunu söylemeye devam edeceğim. Şimdi izninizle Sena'mızlık çekiyoruz ama tamam. Sesinizi duymakta biraz güçlük çekiyorduk ama şimdi çözüldü. Böyle baştan alabiliriz. Kumru Hoca Torino'da şu an doktora sonrası postdoktora için orada diye tekrarlayayım hocam. O yüzden aramızda değil. Şimdi devam edebiliriz orada. Evet. Çok sağ olun.
Onu diyordum, yani aslında gelir gelmez, hani buraya gelir gelmez katılamadığım için ilk hayıflandığım etkinlik gerçekten bir senedir emek ettiğimiz projemizin ilk çıktısının tanıtımı oldu. Bu anlamıyla çok buruğum aranızda olamadığım için. Ama çalışmamıza gösterdiğiniz ilgiden ötürü de çok mutluyum. Ben de MADA bizi buluşturduğu için, ekip arkadaşlarıma da bu keyifli bir öğretici üretim süreci için gerçekten teşekkür ederek başlamak istiyorum. İzninizle Sena'nın sorusu üzerine raporumuzda sevgili Ayça'nın kalemiyle yer verdiğimiz şekliyle kent hakkı ve iyilik hali ilişkisine dair kısa bir açılım yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Henry Lefebvre'in miraslarından biri bize kent hakkı olgusu. Artık sadece şehircilik literatüründe veya mekan çalışmalarında öne çıkan değil, birçok farklı disiplinin danışa geldiği bir ele alış. Bugün o yüzden kent hakkının iyilik haliyle de ilişkisini kurmaya çalışıyoruz. Lefebvre toplumun görme, işitme, tatma, dokunma gibi tüm algılarını bir mekanda birleştirme ihtiyacı içinde olduğunu savunuyordu aslında. Ona gereken çünkü sosyal ve ekonomik tüm varoluşların bir bileşeni ve üretim ilişkilerini de etkileyeni. Aynı zamanda toplumla toplumu değiştirmeye çalışan güçler arasındaki çatışmanın da en açık yansıtıcısı. Üstelik mekana dair her müdahale dönüştürücüdür, ideoloji içerir der. Biz de bu bağlamdan baktık, hareket ettik. Bu açıdan düşündüğümüzde kent hakkı yalnızca sağlıklı bir kentsel çevrede yaşayabilme hakkını kazanmakla sınırlandırılamıyor. Kent hakkı tüm gündelik yaşamın alışkanlıklarına, insani ihtiyaçlara, temel ihtiyaçlar dışındaki tüm bileşenlere erişebilme hakkını betimliyor. Yalnızca kentsel hizmetlere ulaşmak, kentte rahat yaşayabilmek de değil. O yüzden sık sık karıştırıldığının aksine kentsel haklardan da farklı. Kentsel hakları kazanmaktan daha fazlasını iddia ediyor çünkü. Kent sakinlerinin kentsel yaşamla alakalı sorumluluk üstlenmesi, onu yeniden yaratması, kenti kolektif olarak yönetmesi anlamına da geliyor. Gerçek anlamını o yüzden kent hakkının ve Lefebvre'nin yaklaşımını bu yüzden kavramak oldukça önemli diyerek biz de başladık yola. Bu kent hakkı teorisi ışığında, Lefebvre'nin mirası ışığında baktığımızda bu faktörleri sosyal ilişkiler ağını kolaylaştıran bir yaşam alanı hakkından bahsedebiliriz. Toplumsal uyum ve şehrin kolektif inşası hakkından bahsedebiliriz. Şehirde onurlu bir şekilde yaşama hakkında, birlikte yaşama hakkından bahsedebiliriz. Kent yönetimlerini etkileme, buna bizatihi dahil olma, bunlara erişme hakkına referans verebiliriz ve eşit haklara sahip olma hakkı olarak da tarifleyebiliriz. Yani kentsel ortamda yaşamı paylaşan sosyal, ekonomik, kültürel, politik haklarının yerine getirilmesi, insanların bu konularda katılım sağlayabilmeleri ve tüm kent sakinleri açısından da toplumsal ilişkileri, karşılaşma ihtimallerini tesis eden bir kentsel mekanın inşasını gerektiriyor. Yani kısacası bütün bu felsefenin arkasında biz tüm kent sakinlerinin kentsel yaşamın fırsatlarına erişebilmelerini sağlamak ve bu amaca ulaşmak için de yurttaşların kentsel mekanın şekillendirilmesine aktif katılımını ve rolünü tesis etmek olarak özetleyebiliyoruz. Bu sebeple de aslında kent hakkı açısından baktığımızda kentsel yaşamda iyilik halini düşünmek, iyi olma hali talebini toplumsallaştırmak ve iyilik halinde gözlenen eşitsizlikleri gidermek açısından anahtar bir kavram olarak gördük ve ele aldık projemiz süresince de. Dolayısıyla iyilik halinin önemli bir unsuru olarak ortaya koymaya gayret ettik. Kentlerde bireylerin ve toplulukların iyilik halini desteklemek için kent hakkının gözetilmesi gerektiğini düşündük. O yüzden de kent hakkı ve iyilik hali perspektiflerinin birlikte okunmasını çok anlamlı buluyoruz. Bu iki yaklaşımın bireyin özneliği, kente aidiyeti, yaşanabilir adil koşullara ve arzu ettiği yapabilirlikleri geliştirecek kaynaklara erişimi gibi ölçütlerle ilişkilendirilerek ele alınabilir diye yorumladık. Bu iki bağlamın üstelik kent yönetiminde ve tasarımında rolü ve sorumluluğu olanlara sunabileceği önemli nosyonlar da var, görevler de var. Biz de bu çalışmayla kent hakkını bir şart olarak içinde barındıran iyilik hali kavramına yerel bir kavrayış geliştirmeye çalıştık. Son olarak değinmek istediğim, bitirirken aslında iddia ettiğimizi söyleyebileceğim temel mesele şunlar. Daha adil bir kent yaşamını kentsel politikalar yoluyla yakalamak için kent hakkının iyilik halini yükselteceğini öne sürüyoruz. Daha adil bir kent yaşamının yaratılması için kentsel politikaların çıkarlar yerine, çoğu mali olan bu çıkarlar yerine kent sakinlerinin iyilik haline odaklanması gerektiğini düşünüyoruz.
daha adil bir kent yaşamının kurulması fikrini pratiğe dökmek için de öncelikle kent sakinlerinin iyilik halinin güncel durumunun değerlendirilmesiyle başlamak gerektiğine inanıyoruz. Buradan hareketle de umarım projemiz daha adil bir kent yaşamının, kent hakkını ve iyilik halini gözeten kentsel politikalar yoluyla tesisi için ilgililerine ilham olur. Bu yöndeki çalışmalara katkı sunar dilerim. Çok teşekkür ederim. Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Biz bu çalışmayı, projeyi yazma sürecinde ve işte raporun yazım sürecinde kent hakkı ve iyilik hali kavramlarını konuşurken hangisi hangisini kapsar, hangisi hangisini gözetir diye böyle çok uzun süre kafa yorduk. Ve aslında bu konuşmalardan da bizim toplantılarımızdan da çıkan şey iki taraflı ancak ve ancak gerektirmesi gibi bir şey oldu aslında kent hakkı ve iyilik hali kavramlarında. Kent hakkı varsa iyilik hali vardır, iyilik halimiz varsa kent hakkı da vardır gibi bir yere de çıktık aslında. Şimdi biraz bu iyilik hali ve kent hakkı kavramlarına biraz aşina olduk diye düşünüyorum. Şimdi kentte iyilik hali nedir, nasıl görünür olur ve işte kent politikalarında iyilik halinin önemi nedir diye biraz Bahar'dan yardım isteyeceğim, neyi anlatıyoruz diye. Günlük hayatımızda aslında iyilik halimiz üzerinde bütün konuşmalarda bunu birbirimizle kentte gördüğümüz iyilik hali üzerine konuşmalarımız oluyor. İşte trafikte oluyor, evimizin önündeki bir parkın yıkılmasıyla oluyor, sahile dağıya yapılan bir dolgu alan üzerinden bir sürü konuşmalarımız oluyor. Ama aslında biz bunu kentte ve iyilik halimizde bağdaştıramıyoruz. O yüzden Bahar'a soruyoruz aslında. Kentte iyilik hali nasıl görünür oluyor ve kent politikalarında iyilik halinin önemi nedir? Yani aslında bizim temel olarak şu ilişkiyi kurmak istedik. Yani sağlık sorunlarının kaynağı bireylerin kişisel yetersizlikleri değilse sadece ve içinde bulunduğumuz koşullarsa kent de bu koşulları yaratan ortamlardan biri. Dolayısıyla kent bizim iyilik halimizi kısa ve uzun vadede doğrudan belirleyen bir yerde duruyor. Sağlıklı olmak da sadece sağlık hizmeti almak ve tedavi olmaya ilişkin bir durum değil aslında. Yaşadığımız kentlerin bizim sağlığımızı nasıl etkilediği çok yaptığımız tartışmalarda görünmez ama bir o kadar da önemli bir mevzu gibi geliyor. Nasıl örneklendirebiliriz? Mesela afetlerde yaşanan can kayıpları, sonrasında yaşadığımız travmalar, kentte sürekli kaygılı ve güvensiz duygu durumumuz, mutsuz hissetmemiz. Yani bütün bunlar aslında iyilik halinin içerisinde bulunan olgulardan bahsediyorum. Ve kısacası aslında kentte sağlığı zedeleyen koşulları ortadan kaldırmak ve sağlığı destekleyen mekanizmalar nasıl yaratılabilir? Buna bakmak istiyoruz. Ama konuştuğumuz şey işaret dili tercümanlarımızı da bazı yerlerde kaybettiğimizi fark ediyorum. Çünkü çok kavramsal meselelerden bahsediyoruz. Biz yaşadığımız ölçeğe nasıl indireceğiz bu konuları? Sena'nın dediği gibi çok gündelik hayatta sokağa çıktığımızda ya da daha makro politikalarda bunların etkilerini görebiliyoruz. İşte ekonomik yoksullaşma doğrudan zaten sağlığımızı etkiliyor. Ama biz şunu savunduk bu projede ve raporda. Çok temel olarak biz yerel yönetimlerden şunu talep etmiyoruz. Bizim sağlığımızı iyileştirmek için nokta atışı şunu yapın. Şuna ihtiyaç var diye bir politika silsilesi önermedik. Biz dedik ki belli rehber ilkeler oluşturalım ve bu rehber ilkeleri bütün politikalarda takip etmek aslında iyilik halini zaten olumlu yönde etkileyecektir. Örneğin sürdürülebilir ulaşım politikası engelli erişilebilirliğinin gözetmediği sürece hiçbir zaman tam olarak iyilik halini olumlu yönde etkileyecek bir şeyden bahsedemeyiz, ekolojik olsa bile. Veya kentsel dönüşüm politikaları katılımcı olmadığı sürece evet depreme dayanıklı binalar inşa edebiliriz ama bu binaların içinde mutlu, konforlu, nitelikli yaşamı kuramadığımız sürece yine iyilik halimizden bahsedemeyeceğiz. Tabii kent ve sağlık meseleleri ilk defa bu projede yan yana gelmiyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlıklı Kentler Hareketi var uzun süredir uluslararası alanda devam eden ve 90'lardan itibaren de aslında Türkiye'de birçok belediye tarafından uygulanıyor. Mesela şimdi Sağlıklı Kentler Birliği, Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği var. Ona üye 139 il ve ilçe belediyesi varmış.
Fakat sağlıklı kentler mevzusunun ne derece nasıl kullanıldığı ve yerel yönetimlere nasıl yerleştirildiği bana kalırsa tartışmalı. Çünkü kentlerin çok katmanlı durumunu, sağlığa çok boyutlu bakışı içeriyor mu, içermiyor mu tartışabiliriz. Çünkü örneğin sağlıklı kentler için kamusal alanlar yaratmak olumlu bir uygulamadır. Ama bu kamusal alanın bir AVM'ye dönüşmesi riski var ve AVM'lerin kimlerin yararlandığı, hangi toplumsal grupların yararlandığı, herkesin iyilik halini olumlu yönde etkileyip etkilemediği bir sorun. Veya o kamusal alan yaratılırken orada yerleşik bulunan toplumsal grupları yerinden etme durumu gerçekleşirse o zaman iyilik halinden nasıl bahsedebiliriz? Sonuç olarak biz bilmem kaç metrekare kamusal alana sahip olabiliriz sonuç olarak ama bu süreçte neleri kaybediyoruz, nelerden feragat ediliyor, bunları gündeme getirmek istiyoruz biraz. Dolayısıyla aslında günü kurtaran çözümler uzun vadede pek çok farklı sorunun da tetikleyicisi haline gelebiliyor. Bugüne kadar kentsel yaşamda gördüğümüz politikaları izlediğimizde. Hemen yavaş yavaş bitireceğim. Şuna da vurgu yapmak istiyorum. Biz kimin iyilik halinden bahsediyoruz? Şimdi kentte çok farklı, çok kültürlü, çok katmanlı yerlerden bahsediyoruz kent deyince ve kentte yaşayan toplulukları düşündüğümüzde. Öncelikle kentte iyilik hali dediğimizde insan hakları perspektifini, insan olmayan canlıların yaşam hakkını savunulması gerektiğine dair bir temeli var aslında bizim öne sürdüğümüz ilkelerin. Ve bana kalırsa kişisel iyilik hali dediğimiz şey biraz da çatışmacı kent politikalarının alan da açabilecek bir yere vardırabilir. Şöyle örnekleyeyim. Mültecileri mesela kentte istemeyen birçok toplumsal grup var ve pek çok insan var. Dolayısıyla mültecilerin kentte yaşamaması birilerinin iyilik halini olumlu yönde etkileyebilir. Ama total bir toplumsal yaşamdan bahsederken bu tür dışlayıcı ve çatışmacı ilişkileri de işte kişisel iyilik hali perspektifinden bakmak zarar verecektir. Dolayısıyla insan hakları perspektifi temeldir. Bizim yaklaştığımız yerden insan olmayan canlıların yaşam hakkı önemlidir, değerlidir. Dolayısıyla ortaya konulan çözümlerin sadece insanların konforlu yaşamını destekleyen bir yerden olmaması gerektiğini de savunuyoruz. Çok uzatmayayım istersen değil mi? Tamam, pardon. Kötü polis konuşmacıların iyilik halini çok kötü etkiliyor. Özür diliyorum ama siz de sıkmamak adına kısa sürede bitirmeyi hedefliyoruz. Bahar'ın söylediği gibi biz bu raporda aslında belediyelere, yerel yönetimlere bir hizmet önerisinde bulunmadık. Kaldırım genişlikleri böyle olmalı ya da işte engelli erişilebilirliği için kentsel tasarım ilkelerine uymanız gerekiyor ve bütün ölçekler bu şekilde olması gerekiyor gibi bir şey tariflemedik ya da kent konseylerinde bu alt birimlerin olması gerekiyor diye bir hizmet tarifinde bulunmadık. Bu raporda aslında şimdi yerel seçim sonrasında 6 aylık bir strateji planı oluşturma süreci de başlayacak. Bu planların oluşturulması için ve işte bütün yönetim sürecinde aslında biraz seçim gündemi için de bir bakış açısı, bir perspektif sunmayı hedefledik. Ayça şimdi bize biraz bu rapor aslında kentlerde iyilik halini sağlamak için rehber ilkeler raporu nedir, ne değildir, ne anlatıyor biraz daha içeriye almaya çalışacak bize. Ayça'nın sunumuyla devam edelim isterseniz. Teşekkürler Sena. Ben de Mekanda Adalet Derneği'ne teşekkür ediyorum. Ben daha böyle kent çalışmalarından gelen biri olduğum için halk sağlığıyla bu projede tanıştım ve çok yararlandım. O yüzden danışmanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere tabii burada olduğunuz için herkese teşekkürler. Şimdi böyle bir giriş yapıldı. Yine de bilmiyorum hala iyilik hali sizler için muğlak ve kulağınıza naif geliyor mu emin değilim. Ama buradaki niyetimiz biraz
şöyle bir bağlamdan başlamak isteyeceğim. Son 20 senedir belki herkesin hissettiği bir iyi olamama, iyi hissedememe, bir şekilde bir iyileşme ihtiyacı, iyileşememe durumu söz konusu bu politik konjonktürle ilgili. Aslında tam da bu iyi olamama halimizin nasıl, ne kadar politik olduğuna işaret etmek istiyoruz. Çünkü iyileşmek isteyip de iyileşemediğimiz bu ortamda aslında belli koşulların yoksunluğu bizi bu sürünceme içerisinde bırakıyor ve giderek de artan bir huzursuzluk, toplumsal huzursuzluk içindeyiz. Şimdi tekrar sizin canınız sıkıp böyle felaketlerden bahsetmek istemiyorum ama işte son 20 seneyi düşünürsek tam da o şeyden bahsediyorum. Şimdi kısaca ne hedefledik bu raporu hazırlarken? Temelde işte Bahar'ın da bahsettiği gibi iyilik haliyle kent politikası arasındaki bağı kurmaya çalıştık. Tabii takdir edersiniz konu çok geniş. İyilik hali çok muğlak. İşte kent meseleleri dediğimizde devasa bir konu. Bu başlangıçta bizim için çok kolay olmadı. Bir diğer meselemiz bu geniş çerçeveye rağmen yine de iyilik halini korumak ve desteklemek için ne tür politikalar geliştirilebilir, karar alma süreçlerinde yerel yönetimlere sunabileceğimiz ne gibi ilkeler konuşabiliriz gibi bir meselemiz vardı. Arkadaşlarımın da vurguladığı gibi bir reçete vermek değil, tamamen bir süreç tariflemek aslında niyetiyle yola çıktık. Ve burada aslında son 3. hedeflerden biri olarak tek hedefimiz karar mekanizmasında yer alan insanlar değil burada. Bu raporda bahsettiğimiz rehber ilkelerin aynı zamanda kentsel mücadele alanında, hak savunuculuğu alanında da bir el güçlendirmeye vesile olmasını umut ediyoruz. İlerletemedim. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Nasıl bir yol izledik? Aslında ilk etapta tabii biz geçen sene Aralık ayında ilk toplantımızı yaptık ve bir işte literatür araştırması ve danışmanlarımızla düzenli toplantılar gerçekleştirdik ve Sena'nın az önce değindiği gibi işte iyilik hali ve kent hakkını nasıl ortak bir kesişim noktasında ele alabiliriz. Kendi dertlerimizle uyumlu bir şekilde kavramsallaştırabiliriz çabası içindeydik. Bu noktada hem Dünya Sağlık Örgütü'nün işte sağlığa olan yaklaşımı Selma Hocam'ın özetlediği, yani sağlıktan kastımız doğrudan bir hastalığın olmadığı bir durum değil, sağlığın sosyal belirleyicileri, kent düzleminde düşündüğümüzde aslında her şey, yani nasıl yönetildiğimiz, şehri nasıl deneyimlediğimiz, hangi imkanlara erişebildiğimiz ve hangi konularda zorluk çektiğimiz, yani çok geniş bir konu gerçekten. Bu kentsel olgularla meselenin ilişkisini kurmaya çabaladık ve kent hakkı düşüncesi aslında burada hani şunu belirtmek istiyorum, bu tip şeylerde işte belli kavramlar çok yaygınlaşıp işte aslında ilkelerimizde de yer alan belli bir süre sonra içi boş hale de gelebiliyor. Bu noktada biz kent hakkının politik mirasına da bir bir kılavuz olarak aslında yaklaşıp politik tahayyülü orada kurup daha çok iyilik hali üzerinden bir ilerleme sağladık. Ve neticede danışma toplantılarımız devam ederken esas verilerimizi toparladığımız arama toplantıları gerçekleştirdik 2 tane. Ve burada hem sivil toplum örgütlerinden hem hak savunucularından uzmanlar yer aldı ve iyilik halini tesis eden bir kent nasıl olabilir, engeller neler, potansiyeller neler, bunları tartıştık. Çalıştay'da da benzer bir izleyi sürdürdük. Buradan hızlıca bu tartışmalarda nelerle karşılaştık? İnsanlar kentte iyilik hali deyince, bunun tesisi, engelleri, potansiyeli deyince ne cevaplar verdi? Burada benim için aslında çarpıcı diyebileceğim şey yani konuşmamın başında söylediğim son 20 yıllık yaşadığımız kentsel deneyimin özetleyen bulgularla karşılaştık. Tabii ki ilk etapta bugün çok derinleşen bir barınma problemi, artan kiralar, yaşanılabilir konut ihtiyacı, daha yapısal konu
konulardan biri olarak bu. Tabii ki ulaşım, uygun fiyatlı ulaşım, işte ücretsiz, nitelikli sağlık imkanları, temiz hava, temiz gıda, temiz su ve işte ücretsiz ve tatmin edici bir eğitim hayatı ve ücretsiz sosyokültürel yaşam gibi bir takım temel konular dillendirildi. Fakat bunun yanı sıra en çok toplantılarda anılan mesele bir şekilde dönüp dolaşıp katılım meselesiyle ön plana çıktı diyebiliriz. Yani burada da rehber ilkelerimize de yer alıyor bu. Aslında zaten rehber ilkeleri tamamen bu bulgulardan, konuştuğumuz şeylerden çıkardık. Bir şekilde kenti yapmaya, kenti yönetmeye dahil olamama gibi bir sıkıntı. Bunu çok paylaştı katılımcılarımız. Kent yönetiminde özne olabilme ihtiyacı ve sıklıkla işte yine son 20 senelik deneyimimizi hatırlarsak bir kent kırım sürecinden geçtik ve kamusal alanların yok edilmesi veya işte dönüştürülmesi sürecine aslında tarifleyen, karşılaşmaya imkan veren kamusal alanlara olan ihtiyaç dillendirildi. Aidiyet meselesi çok konuşuldu. Bir şekilde kentle kurduğumuz topluluk olma, kente aidiyet ve bu bağlardan koparıldığımız meselesine değinildi. Tabii ki yükselen işte ayrışma, çatışma, dışlama süreçleri nedeniyle kapsayıcılık ve çoğulculuktan bahsetti katılımcılar. Özgürce hareket edebilme imkanlarından ve kullanım değeri hep aslında tartıştığımız kentsel mücadele alanlarında da kentin kullanım değerinin aslında iyilik halini tesis eden bir kent tarifinde yer aldı. Ve kolektivite meselesine çok değinildi. Bir şekilde kolektif eyleme katılma, ifade özgürlüğünü ön plana çıkardı katılımcılar. İşbirliği, toplumsal güçlenme, dayanışma alanları ve işte kentsel yapabilirlikler. Yani aslında bir takım becerilerimizi de kaybettik. Sadece bir takım mekanları değil, bizi birbirimize bağlayan, hayatta kalma becerilerimiz de bu süreçte elimizden alındığı için bu yapabilirliklere dikkat çekildi ve tabii ki işte yaşadığımız şiddet ortamı nedeniyle barış ve güven içerisinde birlikte yaşam vurgulandı. Tüm bunlar aslında bahsettiğim gibi son 20 senenin kentsel dönüşüm neticesinde ve aslında otoriter bir yönetim anlayışı nedeniyle yaşadığımız yıkım, tahribat, işte yabancılaşma, gettolaşma gibi problemlerin bence son 20 senelik konjonktürü özetleyen, yani iyilik hali deyince aslında evet barınma var, ulaşım var ama daha çok bir şekilde hem kendi hayatında hem de kentte özne olma ihtiyacı aslında açığa çıktı. Buradan ben hızlıca rehber ilkelere geçiyorum. Bu rehber ilkeleri bulgular ışığında ele aldık, o şekilde oluşturduk. Şimdi katılım ve müzakere. Aslında katılım da diğer pek çok kavram gibi çok kullanıldığı için bir şekilde içi boşalmış, nasıl tariflendiğine göre değişebilen bir kavram. Bugün zaten çoğu belediye artık hani katılımcı bir yönetim vesaire bunu çok kullanıyor ama yine de uygulama içerisinde bunun tam istenilen biçimde gerçekleşmediğini görebiliyoruz. Burada biz katılımı şöyle tariflemek istedik. Yani katılan, pasif bir şekilde katılan, sadece fikirleri sorulan bir kent sakini olarak değil, aslında politik özne olan, doğrudan karar alıcı olabilen, daha tabandan bir ilişki biçimi olarak tariflemek istedik ve yerel yönetimlerin bu konuda uygun koşulları, araçları yaratması gerektiği ve temel sıkıntılardan biri şu: geri geldiğinde işte kent sakinleri yeterince ilgi göstermiyor belli şeylere deniliyor. Halbuki tabandan yer alan bir takım hareketler söz konusu oluyor. Dayanışmalar, hak savunucularının bir takım itirazları oluyor. Bunlar çoğu zaman yok sayılabiliyor, görülmeyebiliyor, duyulmayabiliyor. Bu yüzden de katılım yanına müzakereyi eklemek istedik. Çünkü temel bulgularda da gelen temel sıkıntılardan biri buydu. Tabandan gelen itirazların hiçbir şekilde görünür olamaması veya duyulmaması problemi. Bir diğer konu kullanım hakkı. Çünkü son işte 20 senedir yaşadığımız bu
kentsel dönüşüm sürecinde diyelim, kent mekanlarının daha çok tüketim ve rant temelli, değişim değeri temelli bir dönüşümünü yaşadık. O yüzden daha fazla kesimin erişebildiği, yani mekanın tasarlanırken kullanımın daha ön planda olması gerektiğini ifade ettiğimiz bir ilke. Bir diğer mesele yine kamu yararı. Kamu yararı da katılım gibi çok kullanılan ve artık bazen olumsuz biçimlerde de kullanılabilen bir boyutu var. Şu açıdan bunu söylüyorum. Diyelim ki bir maden ocağı da kamu yararı, işte ekonomiye katkı sağlayacağı için bu şekilde de kullanılıyor. Ama bu yüzden biz bunu şu şekilde tariflemek istedik. Sadece toplumun, insanların yararı, faydası için değil, aslında ekosistemin yararının bir kamu yararı olacağı gibi bir tariflemeye gittik. Dördüncü olarak ekoloji perspektifini ele aldık. Ekoloji meselesi de genelde bu tip ilkelerde işte dirençlilik, sürdürülebilirlik gibi şeylerin içerisinde sıkıştırılır çoğunlukla. Burada daha ayrı bir başlık açıp daha somut biçimde ele almak istedik. Ve bunun da yollarından biri mevcut kent tanımını ve kent tahayyülünü değiştirmek olacağını ifade ettik. Yani sadece insan merkezli bir kent tarifinden çıkmalıyız ve bunu insan olmayanlarla beraber birlikte bir yaşam, çevresini tüketen bir kentin dışına nasıl çıkarabiliriz? Ve bunun artık yerel yönetimler tarafından daha fazla gündem edilmesini ele aldık. Beşinci olarak toplumsal cinsiyet perspektifini ekledik. Burada kadınlar ve LGBTİ artılara duyarlı kentsel planlama, tasarlama, bütçeleme meselesini derinlemesine ele almaya çalıştık. Tamam, çok hızlanacağım. Altıncı olarak mevcut işte dışlanma, ayrımcılık süreçlerinde kent zaten aslında farklıların bir arada yaşadığı bir ortam. Dolayısıyla tek boyutlu biçimde yaklaşılmaması gerektiği veya işte tek bir kesim üzerinden politika üretilmemesi gerektiğini ifade ederek buradaki kapsayıcılık ve çoğulculuk meselesine değindik. Tüm bu işte birinci katılım müzakere maddesiyle de ilkesiyle de ilişkili olarak topluluk ve dayanışma temelli olma. Ama tabii burada yukarıdan işte yönetimin gelip de bir topluluk dayanışma örgütlemesi değil, bu dayanışmalara, mevcut dayanışmalara en azından köstek olmayacağı ve alan açacağı, koşulları yaratacağı bir yerden tariflemeye çalıştık. Hak temellilik hem insanların hem de insan olmayan canlıların adil yaşam hakkını gözetmek için ele aldığımız bir ilke oldu. Dokuzuncu olarak da aslında genelde kent politikalarındaki tek boyutluluğu burada yine kentin çok katmanlı yapısının hesaba katılması gerektiğini hatırlatarak daha bütünleşik yöntemler, daha kesişimsel bir bakış açısıyla farklılıkların belli ortaklarda buluşurken bu farkların yok edilmediği bir düzlemi tariflemeye çalıştık politikaların tasarlanması için. Erişilebilirlik meselesinde 10. ilkede erişilebilirlik de genelde sadece fiziksel bir erişilebilirlik olarak ele alınıyor ama burada bunu biraz daha açarak hem toplumsal, kültürel, çevresel, tabii ki fiziksel ve ekonomik olarak erişilebilirlik anlamında değerlendirdik. Sürdürülebilirlik meselesi tabii çok ikircilikli de bir konu. Bunu da mevcut kapsamından, yani sadece ekoloji bağlamından birazcık daha genişleterek elbette ki gezegenin, canlılığın, türler arası adil birlikte yaşamın sürdürülebilirliği, fakat şunu da kabul ederek, yani mevcut şöyle diyeyim, mevcut sistemin değil, birlikte yaşamın sürdürülebilirliğine vurgu yapmaya çalıştık. Bunun yanı sıra da aynı zamanda iyilik halinin, eğer iyilik halinden bahsediyorsak bunun sürdürülebilirliği, kamusal mekanların, kültürel mirasın, kentsel belleğin sürdürülebilirliğinden söz açtık. Bir diğer mesele tabii ki hep konuşulan şeffaflık ve hesap verilebilirlik meselesi. Her kentsel projede karşılaştığımız, işte Haydarpaşa'da, Sirkeci'de, Emek Sineması'nda bir şekilde mevcut projeye ulaşamadığımız, itiraz edemediğimiz, şeffaf olmayan süreçlerden geçen dönüşüm durumları. Bunun da sağlanması ve şeffaflık ve hesap verilebilirliğin gözetilmesi, kabul edilmesi gerektiğini söyledik. Bir diğer mesele mevcut kutuplaşma kültürüne karşı gitgide derinleşen ve artan, daha işbirliğine odaklanan, aslında Türkiye coğrafyasında her ne kadar görünmezleştirilse de bir birlikte yaşam kültürünün yeniden canlandırılması adına eşitlik ve birlikte yaşam ilkesine yer verdik.
Bir diğer mesele yine çok önemsediğimiz onarım meselesi. Hızlıca bitireceğim. Bütün bu işte başta bahsettiğim iyileşememe durumunda artık hem geçmişte yapılan hataların düzeltilmesi, onarılması gibi bir ihtiyaç söz konusu. Dolayısıyla kent politikalarında bakım ve onarım meselesini gündeme etmek istedik. Ve bir diğer mesele dirençlilik konusu. Dirençlilikte tabii ki yine ekoloji meselesiyle ilişkili iklim değişikliği, afetler, salgınlar, göçler gibi durumlarda kentlerin hazırlıklı olması ve pasif bir şekilde değil, o süreçte aktif reaksiyon alabilmesi, çözüm üretebilecek şekilde düzenlemeler getirmesi şeklinde ele aldık. Sonuç olarak da aslında bütün bunların savunulmasının, hak savunuculuğunun yapılmasının kent hakkı mücadelesinin de bir parçası olacağını düşünüyoruz. Burada hem raporun kent politikalarını tasarlayanlara bu ilkeleri kullanmalarını davet ediyoruz. Hem de umut ediyoruz ki mücadele alanında da elimizi güçlendirebilir. Çok teşekkürler. Ayça, çok teşekkür ederiz Ayça. Birlikte çalışmak kadar dinlemek de çok keyifli seni. Bütün raporu ve bütün süreci bu anlaşılabilirlikte tariflediğin için çok teşekkür ederiz gerçekten. MAD'a gelen teşekkürleri böyle yeniden iletmiş olayım. Bitirmeden önce aslında böyle sırayla bizim için bu süreç nasıl geçti, rapor yazma süreci, ne tür zorluklarla yazdık ya da iyiliklerle yazdık. Biraz onu konuşmak istiyorum. Selma Hocam, size bilerek bakıyorum. Sizden başlamak istiyorum. Çünkü şeyi hep aklımdan geçiyor. Bütün bu çalışma sürecinde bizim kavramları gerek oluşturma, gerek rehber ilkeleri oluşturma sürecinde her nefes arasında bizi böyle rahatlatacak. Bunlar doğum sancıları, bizim sürecimizin bir parçası diye anıyordunuz. O yüzden önce bir sizden dinlemek istiyorum. Böyle sırayla 2'şer dakika bu şekilde kapanış yapabiliriz. Ben bir şey önerebilir miyim? Mikrofonu vereceğim ama şöyle bir şey yapalım mı? Salonla birlikte, yani biz konuşalım, bir salona söz verelim gibi. Biz çok konuştuk gibi hissettim. Şimdi sözü size veriyorum. Sonra çok kısa bir şey söyleyeceğim. Başta söylemem gerekirdi ama ekranda görünmek istemeyen, görünürlükle ilgili bir problem olan varsa onu bildirebilir. Ekranı oraya çevirmeyiz. Canlı yayından görünmez olurlar. O hassasiyet varsa iletebiliriz. Şu an görünmüyor zaten fotoğraf çekimlerinde ve işte soru cevapta. Biz bu turu atlarken canlı yayından da soruları alabiliriz. Sonrasında onu da konuşuyoruz. Teşekkürler Sena. Gerçekten senin de belirttiğin gibi tam şeydi, böyle doğum sancısı süreciydi bizim için. Biraz dillendirmeye gayret ettiğimiz gibi hakikaten çok geniş, uçan kaçan kavramları bir araya getirmek, netleştirmek ve hani gündelik yaşama adapte etmek gibi çok kapsamlı bir sürecin içinde yer aldık. İlk başta kendi aramızda epey bir netleşmek için uğraştık. Ama her yönüyle çok öğreticiydi. Ekibimizde işte şehir planlamacı, sosyolog, mimarlar, halk sağlıkçıları olarak bizler, tıp tarihçisi olarak Fatih, müthiş zenginleştirici bir süreçti ve birbirimizden çok şey öğrendik ve bu öğrenme süreci de devam ediyor. Noktası konmuş bir şey değil diye düşünüyorum. Ben kendi adıma teşekkür ediyorum. Salona mı? Ya bir kaçırmış olabilirim ama katılımcılardan bahsettiniz. Katılımcıların çerçevesi, yani kim bu katılımcılar? Ne kadar kentsel bütünü temsil ediyorlar? Eğer söz ettiyseniz çok özür dilerim, kaçırmışım. Yok hayır, Çalıştay ve arama toplantılarından bahsediyorsunuz yani değil mi? ilkeleri belirlerken katılımcılara referans verdiniz. İkincisi de kent dediğimiz şey, hani mekanda adaletten, hani bir mekandan bahsediliyor ama bu fiziksel mekan mı yoksa dijital mekanı da kapsıyor mu? Çünkü yani bu hafta radyoda dinlediğim şey, işte Mapaton diye bir şey olduğunu duydum. Kriz durumlarında hani ulaşılabilirliği sağlayan, depremde hani belli
kentlerin dijitalde de anlaşılmasını gerektiren şeyler. Bu konularda da öneri üretmeyi düşünüyor musunuz? Ben katılımcılar konusuyla ilgili şöyle bir şey hedefledik aslında. Hem hak savunusu alanından Çalıştay'da hak savunusu alanında çeşitli alanlarda hak savunuculuğu yapan örgütleri temsilen grupları davet ettik. Dolayısıyla içinde yaşlı haklarını çalışanlar, LGBT haklarını çalışanlar, kadın haklarını çalışanlar, hayvan haklarını çalışanlar gibi bir toplam oluşturduk ama ve hepsiyle aynı şeyi konuştuk. Yani sadece hayvan haklarını konuşmadık, sadece kadın haklarını konuşmadık kentte. Biz bu kentte birlikte nasıl yaşıyoruz, nelerle çarpışıyoruz ve nasıl kesişiyor bizim sorun alanlarımız, farklı grupların kendi hak savunusu yaptıkları alanlardaki sorunlar nasıl kesişiyor ve bunlara birlikte nasıl çare üretebiliriz üzerine bir çalıştaydı. Arama toplantıları da daha uzmanların bilgisine başvurduğumuz, bağımsız araştırmacılar, akademisyenler, onların bilgisine başvurduğumuz toplantılardı. Bilmiyorum yanıt oldu mu ama bir şey de söyleyeyim, bu fiziksel mekan meselesi bana kalırsa kentsel toplumsal yaşamı etkileyen her olgu dinamik iyilik haliyle ilişkili. Yani sadece fizik mekanda, sadece kaldırımların boyutundan bahsetmeyebiliriz. Dirençli yaşama katkı sağlayacak böyle bir haritalama yönteminin tabii ki de hani desteklenmesi iyilik haline katkıda bulunur gibi bir çıkarımda bulunabilirim. Böyle dönerken bir Fatih Hoca'ya da dönmek istiyorum. Hiç görmedik danışmanlarımızdan. En son mu hocam? Tamam, biraz daha beklemedeyiz. O zaman bir tekrar İlke hocam size dönelim. Sonra salona döneriz tekrar. Ben hangi soruya yanıt veriyorum? Rapor yazma sürecinde Ya aslında belki soruyu sorduğunda aklıma gelen hemen cevap vereyim. Kent hakkıyla iyilik hali ikilisini bir araya gelip bir düşünme pratiği yapmak inanılmaz zor bir deneyimdi. Yani çünkü Kumru'nun bahsettiği kent hakkı kavramının içindekilerle aslında hem sağlık hem iyilik hali literatürü, ki iyilik hali literatürü sağlık literatüründen de bağımsız bambaşka bir literatür. Bu literatürü bir araya getirmek ve bunları birbiriyle konuşur hale getirmek, ki artık yani hani sizin takdirinize de kalmış ne kadar aslında bunları konuşturabildik bir yandan. Ama bu gerçekten çok zor bir şeydi. Haliyle biz uzunca bir zamanımızı teorik, felsefi ve bir yandan da metodolojik tartışmalarla geçirdik. Bunun ne denir, zorluğunun kendisinin aslında çok böyle keyif verici bir yanı var. Ben sadece ondan bahsetmiş olayım yani. Bayağı bir zordu ama bir yandan da bir o kadar da keyif vericiydi bunları tartışmak, bunları ne denir, düşünmeye çalışmak, birbirimizin söylediklerine sürekli amalarla böyle karşı çıkmak veya birbirimizin söylediklerine böyle kaş göz işaretiyle acabalarla böyle bakmak falan gibi. Çünkü farklı disiplinleri bir araya getiren bir rapor çalışması ve bu disiplinlerin her birinin bir dili var. Mesela ben donatı kelimesini öğreniyordum falan yani bir yandan da. Temellük kelimesi, bunu anmadan geçemeyeceğim tabii yani. Hani temellük böyle bazen günaydın yerine temellük falan demek gibi gündemlerim olabiliyordu. Onun gibi bir süreç geçti. O yüzden yani çok hani gündelik hayatımıza da işleyen bir yanı olduğunu söyleyebilirim yani. Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Tekrar salona dönebiliriz varsa katkı. Sadece soru cevap olmasını da istemiyoruz aslında. Önerileriniz projenin sürecine dair. Bahadır Bey burada. Şuradan geliyor. Geliyor değil mi sesim? Merhabalar, ismim Bahadır Keşan, şehir plancısıyım. Aynı zamanda bir yerel yönetimde de strateji geliştirme müdürü olarak görev yapıyorum. Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok güzel bir çalışma, zamanlaması da çok iyi. Özellikle önümüzde stratejik plan dönemi biliyorsunuz bütün yerel yönetimler için başlamak üzere. Onun öncesinde kent hakkıyla ilgili ve kentteki dirilik haliyle ilgili böyle derleyici, toplayıcı, özet bir çalışmanın elimizde olması bizim açımızdan çok güzel bir şey. Bunun için bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Benim bir önerim
olacak bu konuyla ilgili. Şimdi yerel yönetimlerde özellikle statü olarak yükseldikçe çalışanlar arasında zaman çok daralıyor. İnsanların bu tarz konulara ayırabildikleri zamanlar çok azalıyor. Bu yüzden biz de her zaman bir rapor ya da bir çalışma yaptığımızda üstlerimize taşıdığımızda bunu her zaman bir tek sayfalık ya da 2 sayfalık bir yönetici özetiyle taşımaya çalışırız. Mümkün olan en kısa zamanda anlaşılacak şekilde infografiklerle, resimlerle, renkli renkli hatta daha böyle bir çocuğun bile ilgisini çekebilecek tasarımlarla her şeyi bir arada toparlayıp böyle 2 dakika içerisinde bir bakışta belki de anlaşılabilecek bir hale sokmak isteriz. Bu raporda da aslında böyle bir çıktı olsa çok güzel olur. Bizim de elimizde hem vatandaşa gösterebileceğimiz hem belediyede diğer çalışan arkadaşlarımıza ve üstlerimize gösterebileceğimiz şöyle kısa güzel bir özet infografi şeklinde bir şey olsa harika olur deyip önerimi bu şekilde bitireyim. Çok teşekkürler. Bir yerel yönetim temsilcisinden bunu duymak sevindirici. Raporun çıktılarından biri esasında düşündüğümüz zaman proje yazım sürecinde taahhüt metniydi. Yerel seçim öncesinde bu rehber ilkelerin gözetilmesine dair bir taahhüt metni imzalatmaktı. Ama daha önceden buna dair protokol imzalatma ya da işte bir taahhüt metni imzalatma deneyimi olan örgütlerle görüştük. O örgütlerden belki katılımcılar buradadır. Buradan da tekrardan teşekkür ediyorum onlara o deneyim aktarımları için. Artık bu taahhüt metinlerinin ve bu belgelerin imzalanmasının onlarda hani çok bir etki yaratmadığını dile getirdiler bize. Biz de aslında şu an bu etkinlik sonrası süreçte çalışmaya başlayacağımız şey hemen seçim öncesinde tam olarak dediğiniz gibi bir anlaşılabilir ve 2 dakikada okunabilir bir metne dönüştürüp yerel yönetimlere dağıtmak olacak. Raporla birlikte bunu da dağıtacağız. Çok teşekkür ederiz. Bu süreçte yeniden kapınızı çalıyor olacağız. Çok sağ olun. Bekleriz. Bir tane daha salondan alıp sonra tekrar aramıza dönebiliriz. Teşekkür ederim. Demet Parlar, tıp doktoruyum. Her ne kadar alanım tedavi edici hizmetler alanından olsa da fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanıyım. Her zaman söylerim en iyi hekimlik koruyucu hekimlik diye. Gerçekten bu bağlamda sağlık meselesini, sağlıklı iyilik halini bu kadar güzel açan ve rehber ilkelerle bir anlamda kristalize eden çalışmanız için size çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum. Bu size getirilen öneri çerçevesinde benim bakış açım gerçekten biraz karamsar. Çünkü benim gördüğüm, özellikle deprem bize bunu çok güzel gösterdi. Depremde yaşadığımız yıkım ve sonrasındaki krizin yönetilmesindeki büyük beceriksizlik ve kötülük diyeceğim. Yani burada çünkü bir sürü şey, raporlar, uyarılar, bilgiler var olmasına rağmen karar vericiler ne yazık ki bunları uygulamıyor. Bizim ülkemizde ve dünyada küresel bir kriz var ve bu krizdeki en büyük problemlerden biri de özellikle bizim ülkemizde yurttaş katılımının ve talebinin, siz bir talep olarak yapmadık dediniz ama bizim sizin bu güzel raporunuza kamusal alanda sahip çıkıp toplumsallaştırmamız ki raporda bunu da belirttiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok değerli. Bunun ilginç bir noktaya değinmiştiniz ki bunu da önemli bir uyarı olarak görüyorum. Yerel ölçeğe nasıl inebilir sorunuz vardı ilk başta. Her yerenin çünkü bağlamı farklı. Bunu hani her yerelde farklı bir biçimde ele almak çerçevesinde. Yani insanların gene politik özne haline gelmesinin değerini vurguladınız. Kentte iyilik hali için insan ilişkilerinin ne kadar önemli olduğunu hak sağlıkçı hocalarım gene çok önemli, güçlü bir şekilde vurguladılar. Dolayısıyla biz bu örgütlülükleri, bir aradalıkları, diyalogları, aramızdaki bu iletişimi geliştirerek politik özneler haline bu toplumda nasıl geliriz? Bence çok önemli bir soru. Ben çünkü bu soruyu çok soruyorum kendime. Bir Antakyalı olarak da şehrini kaybetmiş ve bu konuda yapılanları izlemek durumunda kalıyorum. Ve bunu değiştirmek için de biz de orada bir yerel örgütlülük geliştirmeye çalışıyoruz. Bu konuda tavsiyeleriniz olur mu? Bu konuda bir çalışma düşünüyor musunuz? Çünkü bunun çok büyük bir sorun olduğunu ne yazık ki. Çünkü sizler cidden bilim insanlarını ben uzmanları Kassandralara benzetiyorum. Bu kadar güzel doğrular, bilgiler, bilimsel argümanlar varken ne yazık ki yerel yöneticiler, karar vericiler, özellikle de merkezi iktidar bunları görmezden, duymazdan geliyor. İstediğiniz kadar kısa hap haline getirin.
neoliberal politikalar çok daha etkili halde karar vericiler için. Teşekkür ediyorum. Hocam teşekkür ederiz. Öncelikle siz de vurguladığınız için tekrar teşekkür ederim. Yani bu proje Mekanda Adalet Derneği'nin projesi ve proje raporu yazıldı, bitti gibi bir şey değil. Aslında sizi buraya davet etmemizin canlı yayın olması ve rapor çevrimiçi olarak erişilebilir. Bunun savunuculuğunu hep beraber yapmak istiyoruz ve bunu hep beraber sahiplenerek süreci ilerletmek istiyoruz. O yüzden siz de vurguladığınız için size de teşekkür ederiz. Deprem bölgesiyle ilgili çalışmalara ben başlayıp sonra Bahar sana devredebilirim. Orada sizin de bildiğiniz gibi deprem oldu. 1 hafta geçti, 2 hafta geçti. Hemen sonrasında yeniden yapılaşma nasıl olacak diye konuşulmaya başladı. Yani yaz süreci bitmeden, kentin yası tutulmadan, yakınların yası tutulmadan hemen yapısal revizyona gitme üzerine konuşuldu. Bizim kendi çalışmalarımızda yani bu görünür olan çalışmalar haricinde iç çalışmalar da sürüyor, devam ediyor. Hani tanıtımı yapılmıyor olabilir şu an ya da işte bir reel bir çıktısı olmuyor olabilir ama zaten Mekanda Adalet Derneği'nin esas gündemlerinde, kent çalışmalarında ana gündem maddelerinden biri depreme dirençli kentler ve işte buradan doğru iyilik haline gözeten kentler yani. Esas bir çıktı görülmüyor olabilir ama bunun arkasında topluluklarda yer almaya ve çalışmaya, biz de öğrenmeye devam ediyoruz. Buna dair böyle kamusal bir çalışma olursa da yeniden böyle herkese haberdar edeceğimizi düşünüyorum. Ekleme yapmak ister misin? O zaman Ayça bir de senden alalım mı ekleme yapmak istiyorsan o rapor sürecine dair, sonra tekrar döneriz. Teşekkürler. Aslında İlker Hocam'ın söylediği gibi başta kavramsal açıdan biraz zorlandık iyilik hali ve kent hakkını bir araya getirme konusunda. Ama keyifliydi benim için de yani uzun uzun tartışmak derinlemesine. Benim için keyifli olan şeylerden biri hani şunu fark ettim ben bütün bu proje rapor sürecinde. Ya artık hani sorunları işaret etmek bunun dışına çıkıp işte dediğim gibi onarım ve iyileşmeye yönelik somut ne yapabiliriz? Bunun düşünmek açısından benim için bir başlangıç oldu. Böyle yani çok teşekkür ederim tekrar. Bir soru daha alabiliriz. Öneri buyurun hocam. Merhaba, Mehmet Ökten benim ismim. Ben bu toplantıya Selma Hanım vasıtasıyla katıldım. Ben Beyoğlu'nda mekan sahibiyim. Benim merak ettiğim şudur. 21. yüzyıla geldik. Biz hala kent sorunlarını tartışıyoruz. Neden? Çünkü yönetimler bizim istediğimiz gibi yönetim olmuyorlar. Burada en çok dikkatimi çeken şey şuydu. İnsan olmayan canlılar. Ben ne yazık ki çok geç yani 3,5-4 sene önce bir köpek kızım oldu benim. 4 ayaklı bir kızım oldu. Aslında bir kızım var, 2 kız torunum var da bu onlara ilaveten. Sonra bir dostumuz o kızımızın annesini yanına almak istedi. O delikanlının sorunları yüzünden şimdi o da benim evimde. Yani benim evimde 4 tane kız var. İkisi 4 ayaklı. Onları zaman zaman evime yakın parka çıkarıyorum. Orada gene 4 ayaklılarla birlikte yaşayan ben sahiplenmek istemiyorum. Demek istemiyorum sahiplenmek. Birlikte yaşamak. Onlarla tanışıyoruz ve dünyanın farklı bir hale geldiğini düşünüyorum onlarla birlikte yaşayarak. Siz de bunu koymuşsunuz programınıza. Sizi kutluyorum. Mekanda Adalet Derneği olarak bundan sonraki toplantılarınızın da müdavimi olacağım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Hocam sizden devam edelim mi? Çok sağ olun katkılarınız için. Çok teşekkür ederiz. Ben de halk sağlığı uzmanıyım. Ayşen Bulut. Çok güzel bir toplantı. Çok teşekkür ediyorum bütün ekibe ama bu ekip gerçekten çok özel. Şu günlerde bir nedenle göçmen araştırmaları ile uğraşıyorum. Göçmen demeyeyim. Çünkü göçmen terimi başka bir şey. Mülteci de diyemiyoruz. Bu nüfus mülteci değil. Yabancılar. Doğrudan yabancı diyeceğiz.
İnanın hep sosyal bilimciler hazırlamışlar ve çok kıymetli araştırmalar var. Hepsinin sonunda şöyle bir şey. Aramızda sağlıkçı yoktu ama şöyle. Dolayısıyla böyle sağlık uzmanları ve sosyal bilimcilerin bir arada bir şey yapması çok büyük ihtiyaç. Sağlıkçılar da göçmenlerle ya da yabancılarla ilgili uğraşıyor ama onların içinde de sosyal bilimci yok maalesef. O nedenle çok önemli bir şey. Umarım çok daha anlaşılır ve pratik bir şekilde iyice yerleşir hepimize savunduklarınız çok kıymetli. Tabii politika lafı çok kullanılan bir şey ama aslında belki program düzeyine mi çevirmeliyiz? Çünkü tek başına politika bir işe yaramıyor. Kaynak lazım ve de iyi yönetişimle ancak sürece dönebilir. Biz bundan çok mahrumuz. Çok hoş bir Çin atasözü öğrenmiştim. Hep hatırlıyorum. İşte küçük insanlar insanlarla uğraşır. Orta karar insanlar olaylarla uğraşır. Büyük insanlar fikirlerle uğraşır. Biz politikayla bile uğraşamıyoruz. Sadece politikacılar var gündemde biliyorsunuz. Ne yapacaklar, ne olacak? Hiçbir hazırlıkları yok. Şu sırada 1974 yılıyla ilgili bir kitap okuyorum. 50 senedir Türkiye'de ister iktidar partisi, ister muhalefet hiçbir şeye hazırlanmadan seçime hazırlanıyorlar. Dolayısıyla yerel yönetimler çok önemli. İnsana değen tek siyasi oluşum bence. Öbürlerinin ne olduğunu bir türlü anlamış değilim bu yaşımda bile. Dolayısıyla yerel yönetimlere ne yapacaklarıyla ilgili fikirleri kaynakla birlikte yönetişimi düzeltecek şekilde bir politika tanıtabilirsek belki bir işe yarar. Öbür türlü kullandığımız terimler 50 yıldır devamlı herkesin söylediği ve insan böyle çok yaşayınca terimler de çok yaşıyor galiba. Ama insana değen bir şey yok. Türkiye'de çok şiddetli bir ayrımcılık var. Herkes bir başkasına ayrımcılık yapıyor. Yabancılar bahane. Ve inanın bir araştırmada bu yabancılarla beraber yaşadığını söyleyen insanlar %6. Çok büyük bir araştırma. Fakat %99'unun kötü fikirleri var ve herkes birbirinin kötülüğünü istemek üzere yaşıyor. Dolayısıyla bu konuda belki politikanın içine iyice yerleştirilirse, kaynak yapılırsa bence çok zor değil. Bir sürü öneri var. Yeri gelirse o zaman ben de bunu yazarak paylaşmak istiyorum aslında. Teşekkür ediyorum. Hocam çok teşekkür ederiz. Bu süreç devam ediyor ve hem buradaki katkılarınız için hem bundan sonrakiler için ben söz almış gibi yazıyorum bunu. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Dediğiniz gibi yani hem burada toplanan kişiler olarak hem bu alanda çalışmalarına devam eden kişiler olarak bu merkeziyetçi yönetimi ve işte üstten politikaları kabul edip geriye çekilmek yerine bunlarla uğraşmaya devam edip hem kent hakkını savunanlar hem de hayır. Farklı bir yönetim mümkün diyenler ve bunun için çalışmaya devam edenler olarak bu kabullenişin arkasında durmuyoruz ve çalışmaları devam ediyoruz demek istiyorum. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık hocam. Fatih hocam hazırsa bir dönmek istiyorum hocam. Gelelim mi? Biz bir kişi daha var. Tamam, oraya. Merhaba, teşekkürler. Duyuluyor mu sesim? İsmim Gümeç Karamuk, ben bir doktor öğrencisiyim. Raporu çok beğendiğimi belirtmek istiyorum. Naçizane görüşümü belirtmek istedim. Ben de, pardon galiba kapalı mı? Tabii, affedersiniz. Ben de yaptığım çalışmada well-being kavramını Türkçe acaba nasıl çevirsem diye düşündüğümde aklıma ilk gelen esenlikti ama bu son notlarda verdiğiniz açıklama gerçekten çok güzel.
Ve gerçekten çok güzel bir rapor olmuş. Bunu da şu bakımdan da belirtmek istiyorum. Belki birazcık bulunduğum ortamda neoliberal düzende üniversitelerin bütünlükçü bir bakış yapmayıp da hani yenilikçi bir bakış adına daha adil çalışmalar yapıp ama biraz daha bireysel kaldıklarını gördüm. Ancak bu çok kapsayıcı bir çalışma olarak gözüküyor. Benim sormak istediğim bir soru vardı. Burada özellikle katılımdaki sorunlardan da tabii onlardan da bahsettiniz. Belediye meclisleri yeniden kurgulanarak kent yönetiminde aktif katılım mekanizmalarına dönüştürmeli. Belediye meclislerine değinmişsiniz. Buradan ben bir adım sonrasını düşünerek mekan oluşumunda işte konut arzında bulunan aktörlere acaba ulaşmak da bu şekilde mümkün olabilir mi? Yani bu ülkeleri acaba onların bir nevi kafasına nasıl sokmamız gerekir? Çünkü birazcık şimdi mesela gündemde rezerv alan konusu var. Bu tür süreçlere ne yazık ki dahil olamıyoruz. Ve belli aktörler arasındaki acaba bu ilişkiyi biraz da bu konut arzında veya mekanın yapılışında rol alan aktörlere acaba direkt bu yollar üzerinden iletişime geçebilir miyiz? Bu konuda bir fikriniz var mı? Onu sormak istemiştim. Teşekkür ederim. Ya bence önemli bir konu değindiğiniz. Teşekkür ederim. Çünkü kenti yapanlar sadece yurttaşlar değil, sadece işte yerel yönetimler değil, birçok farklı aktör de söz konusu. Yani bu raporu belki bu şekilde ulaştırmak değil ama başka kanallardan ulaşmak daha faydalı olabilir ya da arayüzler oluşturmak, onlarla buluşmak üzere önemli bir sorun alanı bana kalırsa, ama buna şimdi doğrudan verebileceğim bir cevap yok ama teşekkür ederim dile getirdiğiniz için. Bu arada böyle bir soru cevap gibi oluyor ama birazdan bitireceğiz. Onu bir hatırlatayım ama şey de olabilir yani sorulan soruya sizlerden de cevap vermek isteyen olursa bu şekilde bir dönüş yapabiliriz. Şimdi Kumru hocamıza da bir tekrar dönmek istiyorum. Sonra yavaş yavaş hani sorularınız varsa toparlayıp kapanış yapabiliriz. YouTube'dan canlı yayından gelen sorular varsa Mert onlara da bakabiliriz. Tamam, oraya da döneceğiz. Size de döneceğim Kumru'yla. Kumru hocam sizdeyiz. Tamam. Seste bir sorun yok bir önceki seferde olduğu gibi değil mi? Tamam. Şimdi aslında söylendi ama ben kendi açımdan da dile getirmek istiyorum. Gerçekten kent hakkı ve iyilik hali arasındaki ilişkiyi somutlaştırmaya çalışmak, bunun akabinde iyilik hali için kent politikalarının geliştirilmesine dönük önerileri de bir omurgaya oturtmak en zorlandığımız aşamalardı sanki. Her ikisi de çok kapsamlı ve şemsiye kavramlar. Hatta belki ulaşmak konusunda, ulaşmak noktasında çok sınırlı deneyimlere sahip olduğumuz konular. Herhangi birimizin işte ben kent hakkına ulaştım, sahibim ya da iyilik halim tam dediğimiz bir noktada olmadığımızı düşünürsek böyle bir deneyimimiz de kısıtlı. Dolayısıyla teorisi bu kadar kuvvetli iki argümanı gündelik hayatımıza tercüme etmeye çalışmak üzerine çok fazla zihin egzersizi yaptık. İyi ki de yaptık. Hani ben çok şey öğrendim kendi adıma. Hafızamda yer eden diğer tarafı da aslında şimdi Ayça ilkeleri tekrardan derli toplu listelediğinde düşündüm. İçinin boşaldığını düşündüğümüz bazı kavramların kullanım yılgınlığına kapılmadan hakkını yine yeniden teslim etmeye dair çabamız benim hatıramda çok yer etmiş meğer. Yani çünkü sürdürülebilirliği yine biz bir ilke olarak tanımlayacak mıyız diye konuştuk. Katılımcılığı tekrar konuştuk. Yani çok inanıyoruz her ikisine de ya da diğer bazı kavramlara da ama hani bunlar artık başkalarının dillerinde başka şekillerde argümante edildiği için bir yandan buna dair çekincelerimiz de var ama bu dediğim gibi yılgınlığına kapılmadan altını tekrardan kendi perspektifimizle doldurmaya çalışarak bir kent politikası inşası süreci ortaya koyabilmeye çalışmamız bir diğer benim için kıymetli şeydi. Hatta bununla paralel olarak belki değinebileceğim daha önce ilişkiselliği kurulmamış bir takım yaklaşımları da bu meselenin içerisine dahil etme arayışımız önemliydi. Ve hani elbette
Fatih Hoca ile yaptığımız etimolojik seanslar, hani onlar da çok keyifliydi. Çünkü yani bir kavramın kökenine dair hani ilk önce anlamak ve sonra onun üzerine geliştirmek de bu işin bir parçası. Bunu anladım, daha iyi anladım. Devamı için ayrıca heyecanlıyım. Ortaya çıkan hani bu güzel ürün sonrakiler için de çok motive edici. Hani sizlerin değerli katkılarıyla çok daha genişleyebilecek bir perspektif ama projenin yöntemi aslında en fazla değinmek istediğim nokta, hatırlatmak istediğim nokta. Projemizi bu konular üzerinde düşünen, konuşan, üreten, eğleyen kişi ve gruplarla birlikte biz temas halinde ilerlettik aslında. O yüzden bu fikirler, öneriler, ilkeler sadece bizlerin değil, hepimizin. Dolayısıyla bunları birlikte savunmaya da devam edeceğimize inanıyorum. Temel temennim de bu savunuculuğun kazanımlarının artması ve bu kazanımların da yakın gelecekte olması diyerek en azından bir temenniyle de bitirmiş olayım. Tekrardan çok teşekkür ederim. Adalet Derneği'ni bağlamaz, raporu hiç bağlamaz zaten. Yani rapor süresince Kumru Hoca'nın dediği gibi çok böyle konuştuk birbirimizle aramızda. Rehber ilkeleri belirledik. Bu önemli çünkü daha önce hiç iyilik hali ile kenti bu anlamıyla bir araya pek getiren literatür bizde birikmemiş. Yani yıl olmuş 2024. Şehrin ruhla bir ilişkisi olabileceğini dahi yeterince tartışıp üzerine bir şey koymamış. Yani bir şey yaparken kentle ilgili bir müdahale, bunu yalnızca bedensel, yani oranın yurttaşlarının bir şekilde hayatını kolaylaştırma ama fiziksel yaşamlarını kolaylaştırma. Ulaşım öyle, sağlık öyle, eğitim öyle, kreş öyle. Ortada sadece bir şey yok sanırım. Çünkü iyilik her şeyden evvel ne mimarinin ne tıbbın bir kavramı. Hepimiz felsefenin paltosundan çıktık. İyi diye bir kavram varsa, iyilik, iyi hissetmek, bunun da muhtemelen yani bir adım attık ama attığımız adım aslında 2500 yıl önce çoktan aşılmış bir adıma yeniden yaklaşmış olduk. Mesela Platon 2500 yıl önce diyor. Neden bu Trakyalı ve Atina'daki doktorlar hep bedeni tedavi ediyor da hiç ruhtan sormuyorlar? Neden hiç onların ruhuyla ilgilenmiyorlar? Herkes sadece niye bedenle ilgileniyor? Çünkü ikisi bir arada diye defalarca yazılmış bir külliyat var. Dolayısıyla biz ruhu bedenden ayırdık, biçimi özden ayırdık, maddeyi ne bileyim zihinden ayırdık. Dolayısıyla da demokrasi deyince de işte hani bugünkü demokrasi demos krotos mu? Hayır. Kişisel fikrim dediğim için, demokrasiye de inanmadığım için burada bir sorun görmüyorum. Yaşadığımız reel demokrasinin bize iyilik üretebilmesi için kendi içinde kendisi için iyilik üreten bir şey olması lazım ki onun etrafında da bize bir iyilik diyebilsin. Dolayısıyla da iyiliği düşünürken kötülükle beraber düşünmek daha anlamlı olabilir. Veya işte diğer kavramlarda da mesela sürdürülebilir bir demokraside yaşamak istemem. Çünkü her an sürdürülemeyebilir. Dayanıklı bir demokraside yaşamak isterim ki ikide bir sürdürülecek mi, sürdürülmeyecek mi rejim diye düşünmeyeyim. Ya da ne bileyim halk sağlığını geliştirmek istemem. Çünkü halkın sağlığını geliştirmek isterim. Çünkü halk diye bir şey var. Ve halkı sevelim. Halk korkunç bir şey değil. Halkın sağlığı iyi bir şey. Halkın sağlığını düşünmek. Ama hangi sağlığını? İçinde ruhun da olduğu, zihnin de olduğu, yarısını terk ettiğimiz sağlığını değil. Şimdi sokağa çıkıp sorsak %90'ı ruh sağlığının iyi olmadığını söyler. Hangi hizmeti bedava almak istersin dersek sanırım kimse anjiyografi demez. Mümkünse haftada 1 saat beni dinleyen birisi der. Ücretsiz terapi vaat etse bir belediye başkanı açık ara 1. olur. Yani buradaki herkese ben 15 günde 1 saat profesyonel bir kişi tutacağım ve sadece dinleyecek. Kimse kimseyi dinlemiyor çünkü.
Yani belediyenin verebileceği ruh sağlığına en büyük hizmeti, aslında bütün bu rehberlerden bir tanesini çıkartacak olsa, gerçekten ne düşünüyorsun diye biz birbirimize bu anlamıyla soramaz olduk. Selma Hoca'nın dediği pandemideki Yalnızlık Bakanlığı kurulduğunda ilk bakan yalnızlık üzerine düşünülmeyen şeyleri düşünen bir yalnızdı. Bakan seçildi, 3 ay sonra bir başka yalnız tarafından sokak ortasında öldürüldü. Öldüren Yalnızlık Bakanlığı öldürdüğünü bilmeyen bir yalnızdı. Biri madde bağımlısı yalnızdı, diğeri de yalnızlığı hakkında siyaseti düşünüp İngiltere'yi değiştirmek üzere vaat. İkinci bakan seçilemedi. Çünkü yalnızlık hakkında düşünmüş bir yalnız daha yok Londra'da. Başkalarının yalnızlığına nasıl şifa olurum diye düşünen birisi, sistematik olarak düşünen birisini bulamadıkları için bakanlık koltuğu boş. Diyeyim de çok umutsuz olmayalım. Başa bağlayacak olursam şey olabilir. Yani Demet Hocam'ın dediği şeyde hani umutsuz, karamsar olmak bilmiyorum da iyilik, iyi galiba erdem ile ilgili bir konu. Yani ahlak felsefesinin konusu. Yani maddi dünyayı değiştirerek iyilik halini oluşturmamız çok zor. Çünkü madde her zaman önden gider ve zihin olarak biz maddeyi asla yakalayamayız. Dolayısıyla ancak biz maddeyi takip ederek, yani madde zihni belirler. Bu açıdan da gerçekten Marx haklıydı. Yani içinde yaşadığımız madde bizim zihnimizi belirler. Zihni belirlenmiş bir zihin maddeye yeniden şekil veremez. Dolayısıyla madde hep önden gider. Biz peşinden koşarız. Kent çok hızlı değişir. Biz ardından yorumlarız. Ama önüne geçmek istiyorsak bu maddeyi zihin ile, erdem ile, erdemin olmadığı bir toplumda demokrasi olmaz. Erdemin olmadığı bir kentte ne bileyim iyinin ne olduğunu, kötünün ne olduğunu ayırt edecek denetçi birileri de olmaz. Dolayısıyla bunlara bir kamuoyu oluşturmak gerekiyorsa bütün bu rehber ilkeler aslında insan olmanın çok temel ilkeleri. Yönetici olmak bile gerekmez bunları anlamak için. Aslında söylediğimiz ilkelerin tamamı 2 dakikalığına düşünecek olursa bütün insanlığın iyiliği için ilkeler diyeyim. Umarım insan, hayvanlar, insan olmayan hayvanlar ayrımına umarım insan siyasetçiler seçeriz. En azından insanın ne olduğuna dair farkını bilen siyasetçiler. Teşekkürler. Çok teşekkürler hocam. Fatih Hoca ile bu çalışma sürecinde de yani her konuşmada şöyle bakarken bir dakika şuradan da bir şey var dediği o bakış açısında şimdi yeniden bu aktarımıyla yeniden güçlendirmiş oldu. Çok teşekkür ederiz hocam. Salondan bir iki tane daha soru alabiliriz. Sonra kapanış yapalım. Cumartesi akşamını çok daha fazla yemeden. Var mı katkısı olan, sorusu olan? Hocam buyurun. Fatih Hocam beni referans verince ben çünkü yanlış anlaşıldığımı düşündüm de umutsuz olduğumu hiç düşünmüyorum. Çünkü ya da ben mi size yanlış anladım? Şey konusunda umutsuzum. Karar vericiler konusunda umutsuzum. Evet ama biz bir aradalık konusunda çok umutluyum. Birliktelik, diyalog, birbirimizi iyileştireceğimizi düşünüyorum ve karar vericiler de bizden zaten. Onlarla o diyaloğu, iletişimi iyi kurarsak onların da değişip dönüşeceğine dair umudum var. Ama bu haliyle, bu siyasetle bu raporların ne yazık ki etkili olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden çare biziz diye düşünüyorum açıkçası. Bu bana çok büyük umut veriyor. Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun. O zaman size yeniden teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Canlı yayında izleyenlere de teşekkür ediyorum. İşaret dili tercümanlarımıza da yeniden teşekkür ediyorum. Oraya döneceğiz bir. Tamam. Sonra bir ek daha varmış. Tamam onu yapalım. Teşekkürümü tamamlamadım. Murat'la Arda'ya yine de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizi çok yorduk. Kapanış yapmadan önce sizi de görmüş olalım yeniden. Son soruyu alabiliriz. Buyurun. Ben soru değil aslında bir yorum yapmak istiyorum. Mekanda Adalet Derneği'nden Ceren ben. Bu raporu yayınladığımız için çok mutlu olduğumu eklemek istiyorum. Bunun da bir sebebi var aslında. Kişisel ilgi alanımla da biraz ilgili. Özellikle İngilizceden düşünürsek wellness'la well-being arasındaki aslında farkı çok net bir biçimde ortaya koyan
wellness dediğimiz hani bu böyle bir sektörleşmiş ve bireyi böyle çeşitli tüketim pratikleri üzerinden iyi etmeyi aslında bir yanıyla hani öneren bir sektöre karşı aslında şeyi koymak gibi, yani toplumsal ilişkileri içerisinde bağ kurmak isteyen, sahiplenmek isteyen, var olmak isteyen bireyin ruhsal ve bedensel iyiliğinin aslında nasıl bir hem politik hem yapısal hem de aynı zamanda çevresel bir mevzu olduğunu bence çok güzel bir biçimde başlatıyor. En azından tartışmayı başlatıyor. O yüzden önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bunu yaptığımız için dediğim gibi mutluyum. Emeği geçenlerin de eline sağlık demek istiyorum. Teşekkürler Ceren. Biz proje ekibi olarak Bahar'la buradayız, ancak bizim dışımızda yani MAD ekibinin tamamının burada eli var, emeği var, katkısı var. O yüzden MAD ekibinin tamamına tekrardan buradan da teşekkür ediyoruz. Hocam ağzınıza sağlık. Bu daha başlangıç diyorum. Daha önümüzde bir süreç var. Yine birlikte yürümeye devam edeceğiz. Burada ve sizlerle de savunuculuğunu yapmaya, bu süreci izlemeye ve bu rehber ilkeleri görünür olup olmadığı hakkında birbirimizi bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.